Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit lĕ kơmơi kiăng đung biă hăng tơlơi yit lê. Kơmơi hmâo mă tơlơi mơneč, hơdră, kơ tơlơi mă bruă lŏn čar Mi, leh kiăng tĕč, tĕč đuaĭ hĭ lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc. Anŭn kơmơi, hlâo kơmơi yit lê anai, ayŏng adơi met wa, ta ƀuh lŏm ta, tơlơi ta hmâo tui sem lăng, hơdră, ta ƀuh bruă mă. Việt Nam anai lĕ ñu mĭn ñu kơjăp mă yơh kơ tơlơi hăng Trung Quốc. Samơ̆ hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh rĭm čar, hlơi mŭt mă hăng abih bang hăng Trung Quốc, arăng či đuaĭ abih bang. Arăng ƀu kiăng čĕ kiăng lŏn čar Trung Quốc ôh. Yua hiư̆m pă lĕ? Yua Trung Quốc lĕ ñu kẻ thù kơ nước Mỹ, kơ tơlơi kinh tế, kơ tơlơi sĭ mơnia anai. Anŭn ta ih ƀuh laih, kơmơi mơguah mơdah lĕ, ih ƀuh laih, kơ tơlơi tuh jia 46%, 40%. Kơ tơlơi yua thuế quan kơ Mỹ, áp thuế lŏn čar ƀơi ƀu tui tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn lĕ hmâo 80 čar. Tổng thống Donald Trump hmâo mơit hră. Ñu hmâo hiệu lực lĕ ngày mùng 1 tháng 8 anăp anai, lơ 1 blan 8. Thŭn 2025 anai lĕ, ta ƀuh anai ñu lu mơnuih tơbiă đuaĭ abih mơ̆ng čar, hlơi sĭ mơnia Trung Quốc ñu kơdŭn đuaĭ abih. Đặc biệt lĕ adih Đông Nam Á tui Việt Nam. Ta ƀuh hiư̆m ƀơi. Việt Nam lĕ anai lĕ ñu iâu ép vào đường cùng. Tơdah Việt Nam ñu păn kơ Trung Quốc tŭ sĭ mơnia mŭt tơma Trung Quốc hiư̆m pă ñu chịu áp thuế 40%. Hơnai 20% nước Mỹ cho nước Việt Nam thuế quan hơnai ăt Việt Nam ăt ôr mơ̆n. Kiăng thỏa thuận mơ̆ng blung Tổng thống Donald Trump hăng Tô Lâm, tơlơi ngoại giao anai, tơlơi hiăp anai mơ̆ng điện thoại lĕ, hiư̆m pă, trŭn nua, 21 đôč, dua 10, 11%. Samơ̆ yua hơget lĕ ră anai lĕ, Tổng thống Donald Trump pơđĭ kơ lĕ hmâo 20%. Yua ñu ƀu thông qua luật ôh. Riêng thông qua luật thì kơ ñu ba phare mơ̆ luật thương mại anŭn pơ kơ tơlơi phiăn kơ ñu lĕ tŭ mŭt tơma hlơi mŭt tơma ƀơi lŏn čar hăng Trung Quốc, hàng hóa Trung Quốc lĕ mă, tơm kơ Trung Quốc lĕ jing 40%. Ƀu djơ̆ lĕ hàng từ hàng Trung Quốc ôh. Kơnơ̆ng ñu mă mơnơ̆ng nŏ dram gơnam Trung Quốc ñu ba lŏn čar Việt Nam. Či ñu dán mác Việt Nam mơ̆ ñu kiăng sĭ kơ nước Mỹ lĕ ñu khŏm đóng thuế 40%. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ñu iâu Trump quá hiềm Việt Nam bị Mỹ đẩy vào, iâu thế bức tường. Anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ chiến lược Mỹ anai, chiến thuật ñu lĕ Tổng thống Donald Trump tơlơi mưu kế ñu hai pơ mă yơh, ngă lŏn čar ƀơi hăng tơlơi čĕ giăm Trung Quốc lĕ sĭ mŭt tơma anai rai kơ tơlơi sĭ mơnia lĕ ñu áp thuế kơtrăp. Mơ̆ng anŭn rĭm čar lĕ ñu mŭt hăng Trung Quốc ñu huĭ yơh. Leh dơ̆ng hơnai đồng tiền đô la hơnai lĕ giảm tụt, trŭn pih đồng tiền đô la hơnai lĕ yua mơ̆ng thuế quan kơ Mỹ. Tơdah lŏn čar ƀơi hăng tơlơi ƀu hmâo tuh jia ôh. Leh dơ̆ng ƀu hmâo kơtrăp ôh kơ tơlơi tuh jia anai lĕ jing lŏn čar anŭn lĕ hmâo mă ƀơ̆ng prăk Mỹ ñu đĭ. Pơ tơdah lŏn čar ƀơi ñu kơtrăp kơ nước Mỹ lĕ riêng prăk Mỹ lĕ nao pơ čar ñu ƀu hmâo đĭ. Ƀuh yơh. Yua anŭn yơh yap chiến lược kơ tơlơi kinh tế thị trường anai lĕ ta ƀuh lĕ lu mơnuih huĭ mă rĭm čar. Tŭ rŭng răng kơ tơlơi thuế quan anai. Anŭn đa arăng mưč mač arăng lĕ ta ƀuh hơdră mơ̆ng arăng bình luận mơ̆ng Reuters hăng Facebook, ƀôdah mơ̆ng Telegram, lŏm ta kơ tơlơi arăng tlaih čun Yuan, Yuan yua bình luận anai lĕ. Đa arăng mưč mač kơ nước Mỹ. Arăng lĕ nước Mỹ lĕ Tổng thống Donald Trump ƀu thâo ngă khua ôh. Yua anŭn hơnai lĕ prăk ñu kăn đĭ lŏm mơ̆ trŭn pih leh. Leh hàng hóa dram gơnam arăng kiăng nao pơ ñu, ñu kăn tŭ jum lĕ đóng thuế anŭn lĕ kiăng sĭ dram gơnam kơ ñu. Anŭn yơh tơlơi hơdră Mỹ lĕ hlâo ñu ngă, lĕ ñu ƀuh hlâo phương hướng ñu hmâo áp đặt pih leh. Ƀu djơ̆ ñu mă dram gơnam arăng ôh ñu mdrŏng. Mơ̆ng lŏn čar ñu djăp dram mdrŏng lĕ mơ̆. Yua anŭn ƀuh ñu áp thuế tơ anŭn kah. Áp đảo thuế kơ lah, anŭn kah mơnuih ring kah phải tui gưt hăng tơlơi phiăn čar Mỹ. Lŏn čar ƀơi ñu khŏm pui ƀơ̆ng hiam klă, hăng đĭ čar lŏn čar ñu pô. Tơdah lŏn čar ƀơi ñu pui ƀơ̆ng hiam klă ôh, leh dơ̆ng ñu tŭ jua, tŭ hăng tơlơi phiăn, ñu iâu mơ̆ng tơlơi thương mại tự do, mơ̆ng tơlơi phiăn. Hlơi kiăng mŭt čar Mỹ ñu khŏm hmâo trong sạch. Kơ tơlơi hàng hóa anai, mơ̆ng luật lệ anai. Leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi ngoại giao anai. Ñu khŏm hăng tơlơi pơpă kah. Dưi đĭ biă. Tơdah ƀuh sa boh čar, ñu ƀu tui gưt ôh mơ̆ng tơlơi phiăn. Mơ̆ng tơlơi thương mại tự do anai lĕ, ñu kăn dram gơnam, ñu kăn dưi mŭt lĕ mơ̆. Leh tơ ñu đàm phán pơ ngoại giao anai lĕ, jing Mỹ ƀu tŭ ơ lĕ mơ̆, abih bang bruă kơ̆t kơ ñu mơ̆n đa. Ih ƀuh. Yua anŭn ta kơsem lăng hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp mơi brơi sem lăng tơlơi video màn hình pơtlon anai, tơlơi jĭt lĕ. Ñu iâu Trump quá hiểm, ñu iâu Việt Nam bị Mỹ đẩy vào kơ tơlơi đường cùng, kơ bruă kiăng tách rời từ Trung Quốc. Anai yơh, anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi jĭt lĕ anai, ñu bình luận anai. Tôi nghĩ là nằm trong tay tất cả chúng ta chứ không phải nằm trong tay của Trung Quốc. Vậy à? Phạm Minh Chính này. Thế giới ngày nay là thế giới phẳng và cái phát triển của quốc gia này thì cũng phụ thuộc vào quốc gia kia. Và những vấn đề cứ xảy ra cứ vừa qua thì là những vấn đề toàn mang tính toàn cầu, mang tính toàn dân, mang tính toàn diện cả. Không một quốc gia nào có thể tự giải quyết một mình. Các bạn có cảm nhận như thế nào về câu hỏi của nữ MC Trung Quốc và màn đối đáp nhanh gọn, dứt khoát của Thủ tướng Việt Nam ông Phạm Minh Chính? Riêng cá nhân tôi thì thấy nó khá là cứng. Và rõ ràng là Việt Nam không chọn con đường lệ thuộc vào Trung Quốc. Khi mà nữ MC kia ám chỉ rằng Trung Quốc sẽ là quốc gia dẫn dắt sự phát triển của cả khu vực châu Á. Còn ông Phạm Minh Chính thì không đồng ý như vậy. Ông ấy nói rằng các quốc gia đều có quyền lợi và trách nhiệm với sự phát triển của khu vực này. Rõ ràng là với mức thuế quan 40% mà Việt Nam chấp nhận để người Mỹ áp lên hàng hóa mà Trung Quốc trung chuyển qua lãnh thổ Việt Nam, thì đây chẳng khác nào một hành động chọn phe cả. Và đối đầu với Trung Quốc một cách dứt khoát thì chắc chắn Trung Quốc sẽ không để yên. Nhưng liệu họ có thể làm được gì Việt Nam? Và cán cân quyền lực ở châu Á có vì thế mà thay đổi? Vai trò dẫn dắt châu Á của Trung Quốc liệu có bị lung lay? Nhưng có một điều khiến cho người ta thắc mắc là vì sao Việt Nam vào lúc này lại cứng rắn hơn bao giờ hết với Trung Quốc như thế? Qua sự cứng rắn của Việt Nam với Trung Quốc một cách dứt khoát, có lẽ lãnh đạo Việt Nam đã cảm nhận được một sự thay đổi rõ nét trong trật tự quốc tế đang có sự thay đổi. Nước Mỹ vẫn giữ vai trò dẫn dắt thế giới, và trong cái trật tự mới đó, Trung Quốc sẽ dần dần bị tách ra khỏi chuỗi cung ứng toàn cầu. Ih ƀuh yơh, tui hăng ñu lĕ ruă ruê lĕ tui Phạm Minh Chính, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ abih bang rĭm čar hmâo kơ tơlơi hơdip abih bang quyết kơ ñu pô. Ih lĕ răng lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơbiă hơdip mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc ôh ñu lĕ, tui ñu phản ánh. Lĕ tơdah ñu mŭt tŭ ơ thuế hrăm bit 40%. Ču ñu jing hrăm hăng Trung Quốc. Leh dơ̆ng Trung Quốc sẽ áp đảo kơ tơlơi guai, leh dơ̆ng tơlơi sĭ mơnia anai rai lĕ mŭt hrăm dua ñu lĕ jing Trung Quốc hăng Việt Nam ñu jing sa. Anŭn Việt Nam lĕ ñu ƀuh lợi thế kơ ñu hiư̆m pă, ƀu hmâo nao păn, ƀuh ñu wơ̆t tách rời. Tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng Trung Quốc. Anŭn kah ñu dưi mŭt tơma tơlơi abih bang lŏn čar pă kơ ñu nao, ñu ƀu kiăng răng ƀuh kơ tơ Trung Quốc ôh jing. Tui ñu pơhiăp. Leh ñu tui ñu pơhiăp tui anŭn, leh dơ̆ng hơdră kơ ñu abih bang ră anai hiư̆m pă ƀuh. Hơnai lĕ jing ñu rŭng răng amăng tơlơi thuế quan jing 20%. Tui hăng tơlơi lăm tơlơi ruă ruê ta ƀuh leh, jing 11% đôč. Pơ hàng hóa từ Mỹ qua Việt Nam chỉ 0%, 0 đồng. Ƀu hmâo tŭ jia sa mơta kơ ôh. Anŭn tơlơi arăng mơ̆ng lŏn ala ƀing mơnuih đàm phán, ƀing mơnuih ñu iâu tơlơi giáo sư, tơlơi arăng bình luận, tơlơi tlaih čun kơ bruă anai lĕ chuyên gia kơ bruă suy ngẫm kinh tế thị trường anai lĕ hiư̆m pă chiến lược Mỹ với Việt Nam. Với Việt Nam hiư̆m pă chiến lược kơ ñu, một nắm Mỹ, hai là nắm Trung Quốc. Anai yơh. Yua anŭn ƀuh anŭn sa ñu păn Trung Quốc, ƀơi ñu păn Trung Quốc lĕ ñu dưi mơ̆. Kơnơ̆ng 20% hơnai ur lĕ mơ̆. Ƀu dưi ngă lĕ mơ̆. Kiăng rơkâo tơlơi pap, kiăng trŭn dơ̆ng. Pơ tơ ñu păn Trung Quốc 40%, 46%, 40%. Riêng Trung Quốc thâo 46% leh. Anai yơh. Leh dơ̆ng hlơi liên quan hăng Trung Quốc lĕ, hàng hóa từ Trung Quốc lĕ, ñu nao mă dram gơnam Trung Quốc xâm nhập čar ñu lĕ, ñu dán mác ñu lĕ, jing 40%. Tui ih ƀuh kơ mơ̆n tah, mơguah anai ih ƀuh leh. Yua anŭn tơlơi anai hling hlang ƀơi lŏn ala anai, hiư̆m pă lu mơnuih tơña kơ mơi ruă ruê hiư̆m pă lĕ Trung Quốc kơ Mi ñu blah mơ̆ hă. Leh dơ̆ng Việt Nam hương kơ ñu hiư̆m pă. Ñu dưi, ñu lui mă đảng, ƀôdah ñu nao đòi đa đảng đa nguyên hă, ƀôdah ñu chiến lược ñu nao kơ tơlơi gah đảng cộng sản từ Trung Quốc. Yua anŭn hơnai chính phủ Việt Nam hơnai ñu rối loạn mơ̆ng trong nội bộ của đảng. Leh dơ̆ng mơ̆ng ƀing mơnuih ñu iâu kơ tơlơi công ngăn, kơ tơlơi chiến lược, kơ tơlơi thuế quan, leh dơ̆ng kơ tơlơi hàng hóa từ Việt Nam sẽ đi vào đâu. Tơdah ñu tŭng đơi Trung Quốc, Trung Quốc ƀu mă ôh. Trung Quốc ép ñu dah ih sĭ pă dram gơnam hàng hóa từ Việt Nam sang Trung Quốc, Trung Quốc buộc phải áp thuế. Áp thuế Việt Nam anŭn kah ñu dưi mă prăk, anŭn kah ñu dưi tuh jia kơ nước Mỹ. Tất nhiên là dram gơnam Việt Nam nao Trung Quốc ƀu mơ̆ nao. Yua arăng tuh leh jia, arăng phak leh ñu hmâo 40%, 46% anŭn. Buộc ñu sĭ Campuchia, pơ Campuchia hăng ñu lĕ kẻ thù mơ̆n. Campuchia hơnai hàng hóa Việt Nam hơnai ih ƀuh. Hơnai tơm brơi kơ mơi mơ̆ng pơdah đĭ tơdah ih ƀuh. Kơ tơlơi Hun Sen Hun Manet. Laih mơ̆ ký kết cấm mơnuih người Việt. Laih dơ̆ng dŏ nhập cư bất hợp pháp, trục xuất pih. Tơm păn kơ mơnuih. Ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ ôh kơ tơlơi hàng hóa kơnơ̆ng mơnuih dŏ pơjing pơ čar rŏng. Kơ Trung Quốc, čar Campuchia, Việt Nam kăn ơ lơ̆m mơ̆. Kiăng trục xuất pih tơm ƀu hmâo hră thẻ xanh. Laih tơm mơ̆ pih ƀơ̆ng hmâo răm ar mă pih. Laih dơ̆ng Campuchia hơnai lĕ ñu áp thuế sĕ Trung Quốc mơ̆ ñu ngă. 36%. Riêng kơ Campuchia. Yua mơ̆ kă, yua kơ tơlơi liên quan ñu liên kết hăng Trung Quốc. Laih lu mơnuih lĕ kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp Việt Nam lĕ blah kơ ñu. Việt Nam ñu hmâo tơpă kơnơ̆ng ñu. Đứng tại chỗ sa lĕ dua kơ ñu či plih. Ñu tơlơi đảng kơ ñu. Ñu či nao đảng Dân Chủ, đảng ñu yua đòi đa đảng đa nguyên. Anŭn kah ñu dưi thành công. Thâo sĭ mơ̆. Tơdah ñu giữ đảng Cộng sản lĕ. Ñu ƀu hmâo tồn tại ôh. Wơ̆t tơm gơnam, wơ̆t ñu hơnai ñu ih ƀuh laih. Tui Phạm Minh Chính ñu hmâo hơngah laih. Ƀơi hội ƀăng tơpul ñu, tŭ čŏng sai ƀăng ruă rơbê, ƀăng Reuters, hăng tơlơi mơthưr laih. Anŭn mơi brơi sem lăng kơ lĕ ta Phạm Minh Chính hơngah kơ Trung Quốc, ih thâo mĕt wa. Tính toàn cầu, mang tính toàn dân, mang tính toàn diện mà. Không một quốc gia nào có thể tự giải quyết một mình. Các bạn có cảm nhận như thế nào về câu hỏi của nữ MC Trung Quốc và màn đối đáp nhanh gọn, dứt khoát của Thủ tướng Việt Nam, ông Phạm Minh Chính? Riêng cá nhân tôi thì thấy nó khá là cứng. Và rõ ràng là Việt Nam không chọn con đường lệ thuộc vào Trung Quốc. Khi mà nữ MC kia ám chỉ là Trung Quốc sẽ là quốc gia dẫn dắt sự phát triển của cả khu vực châu Á. Còn ông Phạm Minh Chính thì Ih ƀuh yơh. Tui pih păng, lŏn čar gah Đông Nam Á lĕ Trung Quốc yơh. Kơ tơlơi djă akŏ prŏng tơlơi sĭ mơnia mŭt tơma anŭn djăp čar. Samơ̆ Phạm Minh Chính lĕ ñu lĕ ƀu puh čar ôh tui ngă, ñu lĕ mơi tui tơbiă đuaĭ mơ̆n. Anŭn hơdră anŭn yơh. Anŭn mơ̆ng anai mơi tơlah čun tơnŭm bơni pih păng mĕt wa khŏm tơ ƀuôn sang, mơ̆ng mơ̆ng dơ̆ng mơi mơdung đĭ tơlơi Jrai New Free, krăp rơmông tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai, hăng tơlơi rŭng rĭm čar. Bơni ƀuôn sang kơ ƀing.